Kardom. Neli pini labangso achatai kevang abangke kaprek kali ho, apor do-olo sitame. Non kevangji niphai 9 mate kejutsi achiklo KSA rup phli pho dokok mate khei amoi arbung pura isivet kepedoji pura rong asar pen patirpi ponsi man kedo akethe keding mate KCS lapen ke Lammet Amei lapen song hamphang do-an cherap cheto pen kepangrum along kedamtang apor sitame isi anujokpi keviji pulo tangte kepethirji along pulo tangte asapso derchet titi tema. Lasi non kevangji niphai 9 along me-et chun-et mate khei amoi arbung pu ilitum isivet kedo thekji aphan labangso kepangrum along me-et chun-et pen mate kadokave Karbi Anglong songjapo songjapi mate khei anujokpo ke-e kesom along pathirklukji pathirhetji aphan pura ning isivet ning thir-et pen cherap chetopo pu neli ning theparpiklo. Lasi neli achoningridun ese rong asar isap. Lasi kedamtang apor sitame neli chokche lele don sitame diya chohanghang. Lasi ilitum kachepakeng abang helo kenangji. Athe ilitum laso kachepakeng, laso kachepari avedet apotsi ilitum pini ilitum akhei lasonsi pini laso angdengsi donangbomlo. Lasi komane chokche leledet do pulote ilitum kacheputot kachejongtot dokok ati. La apotsi neli pini labangso achatai pen sitame choningri lethot lethotlo. Ilitum aphan keche kebe mate kona mana atum ilitum aphan bidi langno nang-apply si kedamtang apor sitame ilitum political amen pen kaprek kaprek policy apply si ilitum pasan chomkrailo. La apotsi non ilitum khei nokbepo, khei nokbepi, khei songjapo, khei songjapi kachemanji pulo tangte ilitum la non kevangji along isivet ning isivet doji pulo tangte ilitum aphrangsi khei amoi arbung pu kachekrong mate klem bangphu bangphi atum aphan choningrilo. Labangso arni cherap cheto pen mate Karbi Anglong mate Karbi akhei ilitum along phurkimo padolonang, sera dak pen ketok longjirji aphan kevangji niphai 9 arni. Lasi khei apharman jongsi karjapji le pulo tangte neli choningri abangke songjapo songjapi khei apharman si keklemji chenam pulo tangte neli labangso achatai pen choningridun abangke kedamtang apor ilitum mangmun ason pemandetlonang hala abangke. Ilitum ha political pen ilitum langdunlo. Ne helo khei nujokpi, ne helo khei songjapo, ne helo khei songjapi, khei nokbepo, khei nokbepi kemanji pura ilitum rat det atum aphan, rat det aso atum aphan ilitum kedamtang apor sitame ko-anlo ne ilitum thekdun longbomlo. Lasi non labangso KSA rup phli pho dokok sitame political amen pen mate bang kona mana atum koson koben penlo ne policy apply si ilitum aphan Karbi akhei atum jongsi aning isi ingthin isi bang nujok jongsi thirhet thirkluk pulote ilitum kedodun athai ave, kethakdun athai avedetji pura ilitum aphan kaprek kaprek policy apply pen ilitum aphan pini nangpasan chomkrai theklonglo. Lasi ning duk alamlo. Lasi non kevangjilang sitame KSA det lapu kali, ilitum pini khei pen khei, itum khei isi angbong si achimi pen ok kaita neli ningje, ilitum chebhak nangkok iti. Lasi kachepakeng abang helo, ilitum press meet along pen, media along pen, ilitum kethe keding man pen kedo atum abangke nanglitum pu isi a-platform along kedovet pen, isi a-platform along kachetong pen kosonsi rat det aso aphan ilitum kemesen atovar kejapon thekji ma, kangting atovar kepedamdedet ra kathe-ang atovar kevangji aphan koson ma pura nanglitum aphan nangchoningri lethot lethotlo. Lasi kedamtang apor sitame KSA atum aphan ta